Kalian tahu nggak apa kekurangan suara Wulan ini? Dia nggak bisa nyanyi. Nih dengerin ya, aku nadanya udah benar tapi dia nggak bisa nyanyi. But when you call me baby, I know I'm not the only one. Pasti nadanya ngaco dah. Halo guys, welcome back to my YouTube channel. Jadi di video kali ini aku mau ngasih kalian tutorial cara mengubah sound suara kita jadi suara Wulan yang lagi viral banget sekarang di TikTok. Dan caranya tuh gampang banget, tapi sebelum lanjut jangan lupa di like, komen, dan di subscribe. Dan jangan lupa juga di follow Instagram aku ya, dan di share juga ke seluruh media yang kalian punya. Oke guys, langsung saja kita mulai ke videonya. Nah oke guys, jadi sekarang aku udah masuk ke aplikasi TikToknya. Jadi buat kalian yang mau ngubah suara kalian menjadi suara Wulan yang lagi viral banget di TikTok itu gampang banget caranya. Jadi sebelumnya kalian tinggal update dulu aplikasi TikToknya di App Store atau Play Store. Dan di sini aku bakalan contohin, langsung aja kalian klik yang tanda tambah itu. Dan di sini kalian tinggal rekam aja seperti biasa videonya yang pakai suara asli kalian. Dan di sini aku bakalan rekam dulu suaranya. Halo guys, welcome back to my YouTube channel. Nah oke guys, jadi itu dia tadi hasil suara yang udah aku rekam. Kemudian di sini untuk mengubahnya, kalian klik aja yang tanda panah ke bawah itu. Nanti dia bakal muncul menu yang ini, kalian pilih yang pengeditan audio. Dan di sini tuh bakalan muncul fitur-fitur suara yang bisa kalian pakai, ada banyak juga. Dan di sini tuh langsung aja kalian pilih yang Wulan. Dan kalian tunggu sampai prosesnya itu selesai. Nah oke guys, jadi ini udah selesai dan dia bakal langsung diterapkan ke semua suara yang udah kita rekam tadi. Halo guys, welcome back to my YouTube channel. Nah oke guys, jadi itu tadi dia hasilnya supaya yang pakai sound suara Wulan. Nanti kalian tinggal ikutin aja cara-caranya, benar-benar segampang itu. Dan kalau udah di sini nanti kalian tinggal klik aja simpan. Dan di sini kalian tinggal masukin aja ke TikTok kalian atau ke storiesnya. Dan buat kalian yang nggak bisa, jangan lupa komen di bawah. Oke guys, jadi sekian dulu video dari aku. See you on my next video. Bye bye.